Droga Polsko, ty i ja od zawsze mieliśmy wspólne ideały. Działamy jak koła zębate, dzięki którym łączą się odrębne światy. Mamy własne tradycje, fascynującą kuchnię oraz wyjątkowe poczucie tożsamości. Oboje jesteśmy dumni z naszej długoletniej historii. Cieszymy się z czasu spędzonego z rodziną. Nasze miasta mienią się milionem barw, nasze targi tętnią życiem, a nasze majestatyczne świątynie to prawdziwe dzieła architektoniczne. Charakteryzuje nas poczucie humoru. Nasze wesela są jedyne i niepowtarzalne, a także oboje kochamy tworzyć dobre kino. Ty dałaś mi wiarę w moc pocałunku. Pokazałaś, że przy piwie uśmiech nie znika z twarzy, że bursztyn zawsze jest idealną ozdobą, a dzień może stać się lepszy za pomocą zwykłego latawca. Chcę poznać twoje fantastyczne zamki, podziwiać twoje krajobrazy o każdej porze roku, przemierzać twoje magiczne jeziora oraz zatańczyć na jednym z twoich słynnych placów. Ty przypominasz mi ogromną siłę, którą w sobie noszę. I dziś chcę ci podziękować. Dlatego zapraszam cię w odwiedziny, abyś mogła cieszyć się moimi plażami, tymi ukrytymi, kolorowymi, spokojnymi, czy też tymi tętniącymi życiem. Mam ich całe mnóstwo. Wydam huczne przyjęcie, podczas którego skosztujemy tequili. Zniesiemy toast z kieliszkiem wódki i będziemy tańczyć do białego rana. Wspólnie odwiedzimy moje niepowtarzalne muzea, imponujące kościoły oraz niezwykłe piramidy. Pragnę, abyś poznała mój 1000-letni dorobek, moje kultury pełne życia i moje miasta przepełnione magią. Chcę wraz z tobą cieszyć się słońcem, rozgwieżdżonym niebem, przeżyciami, jakie przygotowała dla nas natura. Jak daleko razem zejdziemy? Podążajmy dalej tą ścieżką wspólnych ideałów i wciąż dawajmy z siebie wszystko. Twój przyjaciel, Meksyk.